Kardom, neli Monjorong Pipi, pini birta arjupon-ik tha. Mizoram along ahiring tangrak pen hem konglong kachingkoi ajok bangpho atum apran kedam lapen bang throk atum areng ahu keso. Mizoram Mamit District along Jangmi puni phai 21 arni anerlo apor malom ihum hem konglong kachingkoi ahir kangtangrak pen ajok adim along amat bangpho atum adim along amat apran kedam lapen bang throk atum ahiring tangrak pen areng ahu soponlo. Aphi kachingkoi adim along police atum paledunsi cheparidengponsi areng ahu keso atum aphan se kelang ahem anponsi se langponbomlo. Lapen kadokave alam aputhak sitame cheparidengponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. KAAC Secretary along klembang ACS Mukul Kathar so-arlo atum aphan kether kehap pu alam ke keklangpon. Karbi Anglong Autonomous Council mate thihek pen KAAC along Secretary klembangphu ACS Mukul Kathar aning kehingno pen kedokok alam ke keklangpon athe alangli so-arlo atum aphan areng ahu kepaso pen danglok adon arap atum aphan antame pajokjesi hele pen therhapponsi hele pen sitame ahangsong ke-ap lapuson asai sitame kedengpon padoponsi inut so-arlo ahin pen pherangke athengno ningjepon. Lapen alangli lapuson asai langno keklem kedampon aputhak alam sitame Diphu Police Station along lamhoi pi pajirdamlo pusi pherangke athengno ningjepon. Lasi KAAC along kedo Secretary Mukul Kathar alangli keme-o asaisi keklempon abangphu pulote lapuson asai langno abangke klemponpedet nangji lapen alangli along lapuson hele kedokok ke konat pensi order kelong ma puta isi arjumeme alam. Lasi ajat chethannon Karbi Anglong Autonomous Council atum alangliphan kopisi kangsaiponji lone mo aporsi ilitum chiniponpo. News Desk Report, Karbi Anglong News. তাৰমানে মই আজি মোৰ ফ্ৰেণ্ডৰ লগত লাঞ্চ খাইছিলোঁ, 2টা বাজিলৈকে মই ঘৰতে আছিলোঁ। তাৰপিছত ৰহিলা ইংতিপি এলবিছ বেকাৰীৰ এই যে অ'নাৰটো মোক কৈছে, "ড্ৰাইভ যাম।" আমি লাংবুকু গৈছিলোঁ, লাংবুকু গৈ তাতে তাৰ পৰা অহা 3:30 এনেকুৱা হৈ গ'ল। তাৰপিছত কি ক'ম, মেহায়ং চাৰত মানে তাই ভোক লাগিছে, সেইকাৰণে আমি তাত ষ্টপ অভাৰ কৰিছোঁ, খাইছোঁ। তাৰ খোৱা পাছত আমি জাষ্ট এলবিছ বেকাৰীৰ ওচৰতে কাৰটো পাৰ্ক কৰিছোঁ। দুজনীয়েও মানে গাড়ীৰ পৰা মানে নামা নাই আমি। তাৰপিছত আমি কথা পাতি আছিলোঁ। আউট অফ ন'ৱেৰ এই মুকুল কাথাৰ, he just open the door and then কৈছিলে যে, "Where did you hide Lindali? Where is Lindali Teronpi?" তাৰপিছত এলবিছ মালকিনে কৈছে, "মই নাজানো, মইতো আজি ইমান দিন মই মানে জ্বৰ আছিলে, সেইকাৰণে আজিহে মানে মই দোকানত আহি পাইছোঁ" বুলি কৈছে। তাৰপাছত মোকো চাই কৈছে আৰু তহঁতে একেলগে কি মেচুকা গৈছিলে বোলে। তাৰপিছত, "অ, মই মেচুকা গৈছোঁ, বিহু বন্ধত মই গৈছিলোঁ।" তাৰপিছত কি হ'ল, "মই তোমাৰ পাৰ্মিশ্যন ল'ব নালাগেতো" কৈ কিনি একদম পূৰা হাতটো উঠাই, যদি মই মানে হাতেদি যদি মই এইটো ছেফটি নকৰিলোহেঁতেন, মই মানে পূৰা ফ্লেট হ'লোহেঁতেন আজি। আৰু আই উইটনেছটো তো ৰহিলা ইংতিপি আছে আৰু এইটো এলবিছৰ এমপ্লয়ীকেইটা গোটেইখিনি আছিলে তেতিয়া। লিণ্ডালী কোন হয় তেখেতৰ? লিণ্ডালী তাৰ মিছেছ হয়। আচ্ছা, কিবা ব্লেংক ফায়াৰ হোৱা বুলি শুনিছোঁ আমি। ব্লেংক ফায়াৰটো মই ইয়াত আহি গ'লোঁ। তাৰপাছত সি মানে মোৰ বৌক কৈছিলে, "যদি মোৰ এগেইনষ্টত ৰেজিষ্টাৰ কৰে, তাৰমানে বহুত বেয়া হ'ব, মই বেয়া কাম কৰিম" বুলি কৈছে। আৰু কোনে কৈছিলে এইটো কথা? এইটো মুকুল কাথাৰে কৈছে। কোন জেগাত কৈছিলে গৈ বোলে? এই মোৰ বৌক, নীলিমা তেৰাংপি। আপুনি যে ক'লে হাত উঠাই দিছিলে, তাৰমানে কি আপোনাক হাত উঠাইছে নেকি তেখেতে? অ, তাৰমানে মই মানে জাষ্ট ছেফ বহি আছিলোঁ, গাড়ীৰ ভিতৰতে আছিলোঁ। ডিফেন্সৰ সি একেবাৰে মানে এনেকুৱা জোৰে এনেকুৱা মাৰিছিলে নহয়, মই মোৰ ডিফেন্সত এনেকুৱা কৰিছোঁ, জাষ্ট মানে এইটোহে লাগিছে আৰু। যদি মই ডিফেন্স নকৰাহেঁতেন, মই আজি হস্পিটেলাইজ হ'লেহেঁতেন। কেইটা বজাত ঘটনাটো এইটো? It was around 6:20, 25. Mukul Kathar কি কিবাত আছে? কি পোষ্টত আছে মুকুল কাথাৰ? He is an ACS officer, and right now his designation in council KAAC is secretary. মানে এনে আৰু আপোনাক কি বুলি থ্ৰেটেনিং দিছে তেখেতে? থ্ৰেটেনিং দিছে মানে মোৰ বৌক কৈছে আৰু, যদি তাই যদি FIR তাৰ আগেইনষ্টত দিয়ে, that he will do me harm, he will do us harm, my family members. এতিয়া আপোনালোকে কেছ দিলে ইয়াত FIR? মই দিলোঁ। Acha, nangliphan ala se aning nangthire ke kopi pulo reason abang ke? Ne ta chininedetlo, alangtum pinanso angbong kopilo ne ilile anke netum ta korte te pusitame dorapetji ke, hodai ta dorapetji pu ke alam ave mati. Kalima kalang. Oh, anke hala Elvis aphan ta kipulo, konatlo patujoi pu. Lindali Teronpi konatlo, konatsi patujoilo pulo. Hala ta chethanlo he, ne thangta chinine-ik, neke ne ok kereng nolok pinisi neke mane dukan nangkangni lang pu jalo. Anke la aing hap hai ta ekdom dham dham, sorry, hala alang athar agari ta hingno dak anlo, la aing hap hingno pedaklo. তাৰ থাৰৰ এইটো ড'ৰটো বেয়া কৰি দিলে মুকুল, how aggressive he was, you can imagine. আপোনাৰ ওপৰত এগ্ৰেছিভ হোৱাৰ কাৰণটো কি এইটো? ময়ো নাজানো, মই কৈছোঁ, why did, তই মেচুকা গৈছিলে? অ', মই গৈছোঁ বিহু বন্ধত, পাৰ্মিশ্যন ল'ব নালাগেতো। সেই কোৱা কাৰণে মানে সি পুৰা হাত, I am not his somebody, no? Ni nangli hem hele apdam pu alam ke ahok lo. Ne pai ne po hem. Hele ke apdam, ekdom blank fire tangho hudak, ne-ik, ne neng atum anta chikop dop daplo. Lasi he's a threat to the public. He is holding a gun and threatening with the gun. And he's, kalang. Lasi laso hele ke seize neng laphan. He should not be allowed to hold that gun. Blank ফায়াৰটো কৰিছে নেকি নাই? কৰিছে, কৰিছে multiple times. মইতো নাজানো, তাত গ'লেহে গম পাব। Neke chinine, neke thana si do mati, neke FIR nangkepi aphan. এনে blank fire হৈছে বুলি আপুনি কেনেকে গম পালে? Contact হৈ আছিলে না, from my brother, my sisters. কোন জেগাত ব্লেংক ফায়াৰটো, কোন জেগাত সেইটো? Rukasen, ha, Rukasen Atur Kimi স্কুলৰ ওচৰ, just next to the Atur Kimi school. মানে ঘৰৰ ফ্ৰণ্টতে কৰি আছে? অ', ঘৰৰ কম্পাউণ্ড ভিতৰত গৈ সি মানে দম দিব গৈছে। মানে অনাধিকাৰ প্ৰৱেশ কৰিছে। Laso hele, methang hele mane? Ne thangta chinine, ne thangta chinine lake non police atum le pine action en etike netum ta, like, our life is in danger. Okay. Chalo ni. Thank you. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Merabheti Jangmi Poniphai 22 arni tili porphai 1 ra chitim apor malom pen Chokihola Sanglanghat adolong pen kilometer 5 adak aphan Bokajan MLA Dr. Numal Momin arideng pen Merabheti tovar krongphli kachetok adim along long-e ingpu ponlo. Labangso along Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen nominated MAC Mukut Mahanta atum chetongdun. Jong pondet ta hingnone Nilip ahavar along akejoi ke lapen akekeng lep atovar lake Silonijan pen Deithor an kacheleng thor atovar, jasemet kehingno lake Chokihola Kalioni RCC bridge adolong pen ke tovar kehingno thektik anpin. Sitame pini Nilip MAC Pobitro Rongpi karjapdun lapen kachepedukdun pen ajok pini Merabheti tovar krongphli kachetok adim along pen MLA Dr. Numal Momin arideng pen long-e ingpu ponlo. Labangso tovar kilometer 5 adak aphan contractor Manoj Parik pusi pachini pon. Long-e kangpu asai pejutdet pen MAC Pobitro Rongpi ahem along Assamese akhei atum pen Bihu kelun kekan pen alon pi ponlo. Labangso tovar lake Silonijan pen Chokihola Deithor kacheleng thor atovarlo. Lasonsi Nilip arat achethe abong binonglo pusi havar arat atum pen ningje pon. Koilamati pen Moses Teron, Karbi Hills Live. এইটো দেওপানী 2.7 crore। আৰু এটাটো আপোনাৰ হ'ল নিলিপ, ইয়াতে আমি আঞ্জান টু টুৱাৰ্ডছ ৰঙমবুৰ। তাতে MLA signature project under Chief Minister নতুন পথ প্ৰাধিকৰণ। তাত আমি ইয়াতে আৰু এটা আছে 5 কিলোমিটাৰ, এইটো প্ৰায় 6 ক্ৰ'ৰ। আৰু এটা ৰংমংবে টু আপাৰ দেহৰি 8 কিলোমিটাৰ, এইটো নিয়াৰ এবাউট 6 ক্ৰ'ৰ। আৰু এটা আমি guest house signature আনটাইড ফাণ্ড 30 লাখ। নিয়াৰ এবাউট 14-15 ক্ৰ'ৰ আজি প্ৰজেক্ট ফাউণ্ডেশ্যন কৰিলোঁ। মানে ফাউণ্ডেশ্যন ষ্ট'ন লে কৰাৰ আগতে কাম আৰম্ভ কৰিছোঁ। আপোনালোকে দেখিছে চেণ্ড গ্ৰেভেলিং মোটামুটি কমপ্লিট হৈছে। আৰু খুব ৰেপিডলি আমি কাম কৰিব খুজিছোঁ, কাৰণ খুব টাইম কম। আগৰ MLAবিলাকে কাম নকৰাৰ কাৰণে এতিয়া আমি বেছি ফাষ্ট কৰিবলগীয়া হৈছে। আগতে হৈছে এটা ৰাস্তা দি পেলাই 15 বছৰ লগাই দিব লাগে কমপ্লিট কৰিবলৈ। আমাৰ হৈছে এইটো maximum 18 months. 1 year to 18 monthsত আমি কাম কমপ্লিট কৰিবই লাগিব। যদি নকৰে আমি পেনাল্টি দিম কণ্ট্ৰেক্টৰসকলক। আৰু কাম ভাল কৰিব লাগিব। আজি আপোনালোকে দেখিছে আমি ক'ত গৈছোঁ, কণ্ট্ৰেক্টৰবিলাককো কৈছোঁ, ইঞ্জিনিয়াৰকো কৈছোঁ, ৰাইজকে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে মনিটৰ কৰিব লাগে আৰু কিবা থাকিলে ইমিডিয়েটলি মোক জনাব লাগে। গতিকে তেনেকুৱা যদি চবে কোঅপাৰেট কৰে, মই ভাবোঁ, আমাৰ অঞ্চলবিলাক যিটো ৰিম'ট এৰিয়া, আজি দেউৰী, আপাৰ দেউৰী লগাই যিটো ৰাস্তা কোনেও দিয়া নাছিলে, আমি দি পেলাই এতিয়া এইটো ৰাস্তাটো আৰম্ভ কৰিছোঁ। তেনেকুৱা জেগাত ৰাস্তাটো নাপায়, গতিকে যি বাৰু হৈছে ভালকৈ হ'ব লাগে, আপোনালোকে মনিটৰ কৰিব। হ'লে আমাৰ প্ৰব্লেমটো কি হয়, চবে পইচাৰ লোভত থাকে, 20,000, 30,000 পোৱাৰ কাৰণে কণ্ট্ৰেক্টৰে দিগদাৰ দি থাকে। কিন্তু তাতকৈ যদি পইচাতকৈ আমি কামটো কিমান ভাল হৈছে এইটো যদি চায়, তেতিয়াহ'লে মই ভাবোঁ খুব ভাল কথা। লোকেল মানুহবিলাককো ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যাতে কণ্ট্ৰেক্টৰক দিগদাৰ দিব নালাগে, সহায় কৰক। আৰু কিবা প্ৰব্লেম থাকিলে মোক কমপ্লেইন কৰিলে হ'ব, কাৰণ মই চিফ মিনিষ্টাৰৰ লগত লগ লাগি লগে লগে একশ্যন ল'ব পাৰিম। Chief minister honourable doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মা, তেওঁ PWD minister. আৰু তেওঁ যেতিয়াৰ পৰা PWD minister হৈছে, আপোনালোকে দেখিছে কাৰ্বি আংলঙত ৰাস্তা হৈছে। আগতে কাৰ্বি আংলঙত MLAবিলাকে কাম কৰিব নোৱাৰে, মেকেজাং MLA বুলি কয়, হয়নে নহয়? শুই থাকে বুলি কয়, একো নকৰে। তো মই MLA হোৱাৰ পিছতেই চিফ মিনিষ্টাৰ তেতিয়া সৰ্বানন্দ সোণোৱাল ডাঙৰীয়া আছিলে, তেখেতক ক'লোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ MLAবিলাকক কেলৈ ফাণ্ড নিদিয়ে কাম কৰিবলৈ, অকল 1 কোটি টকা MLA যদি ফাণ্ড কাম কৰিব যদি আছে, কাৰ্বি আংলঙৰ MLAবিলাক আঁতৰাই দিব লাগে, MLA প্ৰয়োজন নাই। তেতিয়া চিফ মিনিষ্টাৰে ক'লে, আমি প্লেইনছৰ MLAক যিমান পইচা দিছোঁ, ইকুৱেলি Ingdeng 31 Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi kepaman ponji aphan kimrang ponbomlo. Lammet kave akhei ke kethitang halabangso akhei aphan phurkimo ta kithi kereng abirta en-e, lasonsi nepi alam ne chinghon chenam pu athepi enponsi Dongmukak Rasinja Aklam along Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi non kevangji niphai 27 lapen 30 an kepaman ponji aphan kimrang ponbomlo pusi nelitum apherangke birta nangpale. Ingdeng 31 Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi kepaman ponji aphan non nipho avelo. Labangso Karbi Lammet Amei kepaman ponji aphan chesik chedang ponsi kimrang ponbomlo. Labangso Karbi Lammet Amei kepaman ponji arni Dongmukak Forest Department, Dongmukak PWD Department pen chenglok methang methang department pen exhibition kepaklang ponji aphan kimrang ponbomlo lapen hala putirikam ason chom atum sitame amena mena asai keklem kedam thek ponlonglo. Lasi ingdeng 30 Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi kepaman pon along ahavar tin pen kevang kethe keding lammet lamchong kachinghon abangphu bangphi atum sitame bangso arni ardi chipi ponpo pusi ningthelo. চলিত মাহৰ 27 তাৰিখৰ পৰা চাৰিদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰে কাৰ্বি লামেট আমাই তথা কাৰ্বি সাহিত্য সভা 31তম বাৰ্ষিক অধিৱেশন ইয়াত তথা ডকমকাৰ ৰাচিঞ্জা আকলামত অনুষ্ঠিত কৰা হ'ব। গতিকে উক্ত অনুষ্ঠানত প্ৰায় প্ৰতিনিধি প্ৰায় 2000 জন ইয়াত চাৰিদিনৰ বাবে স্থায়ীভাৱে থাকিব। তেখেতসকলৰ থকাৰ সুবিধা দিবলৈ আমি ব্যৱস্থাসমূহ দিনে ৰাতি কাম কৰি থকা হৈছে। তেখেতসকলক যাতে থকাৰ সুবিধা যাতে আমি দিব পাৰোঁ। গতিকে সেয়াই। আৰু ইয়াত দিনে ৰাতি কামবোৰ, নিৰ্মাণ কাৰ্যবোৰ দিনে ৰাতি আমি কৰি থকা হৈছে নেৰানেপেৰাকৈ। আৰু আমাৰ যিমানবোৰ ৰিচেপশ্যন কমিটি আছে, আমাৰ লগত সকলোৱে সহযোগ কৰিছে। আৰু আমি এয়াই, আৰু মই আহ্বান কৰিব বিচাৰোঁ কাৰ্বি আংলং সকলো কাৰ্বি ৰাইজক যে ইয়াত সকলোৱে যাতে আগভাগ লয়, কাৰণ সাহিত্যই আমাৰ জাতিৰ প্ৰাণ হয়, জাতিৰ জীৱ হয়। কাৰণ বা বিশিষ্ট কবি তুলসী দাসে কৈ গৈছিলে যে যি জাতিৰ সাহিত্য নাই, সেই জাতি জীয়াই থাকিও মৰাৰ দৰে। গতিকে সাহিত্যৰ পৰিৱেশ, শিক্ষাৰ যি পৰিৱেশ, আমি অধিক আৰু চহকী কৰিব লাগিব, শক্তিশালী কৰিব লাগিব। আৰু শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত মহান দাৰ্শনিক ছক্ৰেটিছে কৈ গৈছিল যে শিক্ষাই জ্ঞান, জ্ঞানেই শক্তি। কাৰণ এতিয়া জ্ঞানৰ শক্তি আজিৰ তাৰিখত আজিৰ খুব প্ৰয়োজন বুলি সকলোৱে অনুভৱ কৰে। গতিকে আজিকালি প্ৰায় দেখা পাওঁ শাৰীৰিক শক্তি প্ৰয়োগ কৰাই দেখা পোৱা যায়। গতিকে সেইবোৰ আৰু জাতিৰ বাবে বা সমাজৰ বাবে ভাল লক্ষণ নহয়। গতিকে জ্ঞানৰ শক্তি যাতে আৰু আমি চহকী কৰিব পাৰোঁ, শক্তিশালী কৰিব পাৰোঁ, তাৰে সকলো ইয়াৰ বাবে আমাৰ স্কুলীয়া ছাত্ৰ-ছাত্ৰী, কলেজৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰী, পিতৃ-মাতৃ, সকলো ৰাইজ উক্ত চাৰিদিনৰ যি কাৰ্যসূচী তাত সকলোৱে আগভাগ ল'ব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। গতিকে এইখিনি কৈ মই সামৰণি মাৰিছোঁ। Nijang Karbi Anglong Am-i lapen Khanduli adak Langlong chor adim si KAAC ahin pen tax gate biponlo. Labangso tax gate kebipon ajok chomang atum vangpaksi tax gate anta phalangno tekang lap ajok border along akesung thetan binong. La anta ning kangsamse chepaklangsi tax gate kephalangno dak anta birta ketok bom ahut nangkethandun ateng ke chomang atum chedam nangne chevang nangne pusi hadak kedo a-Karbi atum aphan pachinipon. Lasonsi KSA abitung atum sitame suluk sodak along kacherapdun lapen anparta chomang atum agari amethang anat pachedam thuatlo athe nelitum aphansi chedam nangne chevang nangne pu nangkipu paphrang apot netum ta klem nangkoklo pusi than pachinipon. Am-i pen Kelvin Teron, Karbi Anglong News.